Na siaherhmi hrang thlacam ni, ni riatnak. Luke bung 10 cang 2. An hnenah cun, "Rawlkhawm ding a tam zet nain a khawmtu ding an malte a si. Curuangah rawlkhawmtu ding tam sinsin a thlahnak dingah lo neitu hnenah thla cam uh." Himi Baibal cang sirhsan in na siaherhmi mi pakhat hrangah thla camsak aw. Ka Pa, a ṭuan a feh duhtu cu malte lawng, kannih sungkua pawl in thlah hram aw. Kan zaten nangmai thupek cu tuah dingin in bawm hram aw. Zumtu pawl thawn Pathian hna ṭuan tlang ding ṭuanvo in pek vekin kan ṭuan tlang thei dingin in bawm hram aw. Mi pakhat hrangih kan thlacamnak, kan hnaṭuannak cu a lak a si dah lo ding. Mitthli tlak ih a ṭuantu pawl thawn hmunkhat ah kan lung a awi tlang lai ding. Thlacamnak cat bang loin kan duh tawnmi hrang hnaṭuantu, simtu tampi nei dingah le keimah rori sim thei, fehsuak thei dingah caan ṭha in pek hram aw. Zumnak thawn Jesuh hmin in thla kan cam. Amen.